Karbi Anglong singing superstar season 4 along Nilip and kilun kachepate donatum theater round kile donatum aphan Karbi artist forum Nilip province atum pen karchopon labang so jai meke pachun ponji aphan jiten rongpi mai phu pensi mai chari ponlo lapen mai ke phalam the kolom sing teron pensi jai ponlo adun thon Nilip pen Karbi Anglong singing superstar along mega audition along kachepate don pen non theater round along kile donatum aphan man ke do Karbi apoho pen archoponsi ning ki rungdon lapen ning ke pathe donalam the Karbi artist forum Nilip province bidisar boson rong pharpensi jaipon non thetaron along Nilipen kile donatum lake chandan teron karitang riso teron asopo bir singnar harthang singnar asopo sonjit lekthe alvin teron horen teron asopo basa pi terang pi sing terang asopi birtika rong pharpi boson rong phar asopi atum pensi Karbi Anglong singing superstar along thetaron angdeng an chipa undunlo Nilimen condong teron lang li labang so lun kilun komento ni kan kasi nang lilason kecari dun pangsing nili lun kilun pangsing tu ke penangan ning kan son dolo nili ha penangan hut pen sitame lun kilun har ma ke nili ning hang pi ya lo la penang lila lun kilun je pan tonik sol fa penang farda nang li musical class pi ni tanang li ala sona sekki ke anun tad dumanang nili la aya be atheda niltum normal la nili area la pen koilapati area bang ke Karbi Anglong area lo la pen lai hoi ason kachali je phan music kachali je phan dak bang ya ki sumdo la so kosi nili tame thang kachali la haya bang ke vitel teme thang bor event si la pulon son si lun pon bo Karbi Anglong singing superstar season 4 along ipu club along dak Nilip pen stame penangan cepate abang ku bang pi dolo la songbong peng pang trok ke la soaron ben select pon lo la se la ki untang la so selection along ki untang van next round 23 year ni salang tum cepate pon tupo along tum han best wishes la pen ahir jume arnam long hang pidun lo along tum anse la bang so cepate long me sen pen kilunun thek pen Nilip phan nong me ke wan pi thek je phan dan Karbi Anglong along itu artist forum sing lo das tamin nitum Nilip along tami sia branch Karbi artist forum Nilip province pusinitum sing pon lo ceklo yonrai beng ni sedalang committee la songbong pen stame nilitum kamatha pon mekelalo dak Nilip hawar along papihu badim la pen inglong dim stame atalen mokhado lun kilun nat punon ke kananat punon ke soy kerenat punon lapen hirjiranat punon ke tokelangnat punon jola sona talendo koila mati pen samson ingti choki hola pen sonjit kro Karbi Anglong lai